Buenas tardes, mamay. Buenas tardes. Noqaq sutiymi Magueli Sosa Meviri. Noqaykun hamuyku Institución Educativa Guillermo Belladecuzmanta. Noqaykun visitamuykiku yachayta munaspa wankakunamanta. Yachasqayki hinapas noqayku manaña wankaykuñachu, qhipa wiñaykunaqa manapuniña wankaykuñachu. Hinaspami qamman hamuykiku tapukuqniykiku imaynatan wankanku. Hinaspa kunanñataq noqayku tapuysaykiku, hinaspa qam kutichimanki tapuy tapukuykunayta. Iman sutiyki, mamay? Noqaq sutiy Frida Maywiri Yaguna. May llaqtamantan qam kanki? Noqa kani wak comunidad Qucha Qucha llaqtamanta Qhachunkapakus kaypi kay Cruzpa llaqtapi. Hayk'a watayuqmi qam kanki, mamay? Noqaq watay 32. Pimantan yacharanki runa siminchista quechuata? Quichua rimayta yacharan desde abuelachaymanta, abuelochaykumanta, papaykumanta quichua rimayta yachayku noqaykuqa chuchaykumantapacha. Mamay, yachankichu wankayta? Ari yachani una abuelachaykuna yachachiwaqtinku noqaykupi yacharayku wankaytaqa. Hayk'a wankay hayk'a wankatataq takinku sara tarpuypi? Sara tarpuypi wankanku anata ima huk 20 patata, 80 patata, según yachasqankumanta hina. Wankay 20 pata. Hayk'a warmitaq takin sara tarpuypi, chakrakunapi? Según khuyaq kasqanmanta askha chakraman rinku mamakuna chaymanta sayarinku huk 10 o 5 6 aqna wankanku.